Selamat pagi, guys. Lama saya tidak buat video, guys. Ini saya mau kasih tengok kamu yang sayur saya bilang memanjat di dinding rumah tu. Saya kasih biar. Ada sudah buah. Berbuah sudah dia, guys. Tu nah buah dia. Kacula ular. Nah. Ada sudah buah. Ini saya tidak mau masak, saya mau bikin bibit, guys. Sebab yang di depan rumah tu mati sudah pokok dia. Jadi ini dalam rumah sudah yang satu, guys. Nah. Masih kecil. Ini masih kecil. Pacula ular. Baru dua buah dia. Yang satu tu nah di luar. Masih kecil. Dan bakal buah baru ada sini. Gelap, guys, masih awal lagi. Di sini. Ini masih kecil lagi. Buah. Dan bunganya ini. Cantik bunga dia. Bintang, macam bintang, guys. Macam ini. Cantik bunga dia. Oke guys, sebelum lanjut, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Ini daun dia. Cantik daun dia, guys. Nah. Daun dia macam ini bentuk daun dia. Nah. Oke, guys. Sampai di sini dulu video saya. Jumpa lagi di video yang akan datang. Bye. Terima kasih.